Lamneihoi Baite, aman vahchoi la khat sahpeh kit u hite. Phate ho na pan tau hite. Tuni nikho Pawl nisim 4, kum 2021, simlai lolhinna neiho maicham sempehna kin gon. Amun Lamlai Chingphei. Phat patna thangvahna taona eimanpeh diuvin, Upa Paokholun Baite, Houbung Chairman NCPC. Ma phat kanpe. Hel ti nei lou hing ding ka Pau Pathen, na lungsetna loupi tah nei chan in Pakai. Tunin khanglai ten an gon. Simlai chapang alolhing ho tuni maicham luipi dinga hiche Lamlai Chingphei muna an gon chu. Ka phante ho Pakai pan thei dinga phat pha neipe jeh uvin, na min loupi tah kahin thangvah uve. Tunia hilai a vaihom ding te hi, tengle kin thempu hi, mipite kahiuvin, chomcha kakimanchah sung Pakai. Isilo pha tiu, Satan Diabola thilbol theina um kha le, lungset tah a Choi chu ong len tah a nei khen diuvin nahenga kahung tao kit u ahi. Ijakai pat a pat a chai chan a, ka Lhagao Theng mapuina kachan theina diuvin, tu kipat kona hi hatdoh sam jongleng, changa chu hatchungnung ka Pakai u Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Lemna thusei Pu Lenkhogen Kipgen, President KSO Ukhrul. Masapen in, hitobang phat pha, phat hoi eipeuva Pathen thangvahna ipe masapen uvin. Chule tunia Pakai a jana chang Reverend Jampao Vaiphei, tunia minister a eipanpi diu ahin, akho kho, ahoubung houbung a, houbung lamkai ho, chule akho kho a haosa, Seimang pachang, kho kho a Youth Club lamkai ho, chule felicitate bolpeh dinga hung kiminpha simlai, chapang ho jouse, amasapen in Ukhrul District KSO ikiloikhomnau minin kangailutnau le kajanau salam kahin pe uve. Anei thei u hitin, isei jing kei ma bang uva chu ikiloikhomnau hi amin alen in, a district min a kiloikhom ihiuvin, ami hi hon homcha chu ihiuve, ti amasapen a itahlang nom uve. Chule, hiche ikiloikhomna ho hi, eiho ibonchakei uva ahin, mi khat mi ni, lamkai ho ahipon, haosa ho seh seh a jong ahipon, houbung lamkai ho a jong ahipon, ibonchakei uva ahi ti hi, tunia hung kikhom simlai chapang ho jousen amasapen a ihet diuvin, kahin ti masapen in ahi. Chule tuni program hi itobang hung hiding ham ti hi lunggimna nasatah a kinei jin, ajeh chu tulai iboinau jat chom chom jeh hin, jan nikhat teni chun mapi thil dam jeh hin, ma deh ma hi van hung deh ti jong hi ahung dingin, akilungkham in, ahin Pathen lungsetna jal in, kihoutohna jal in van chu lahdoh in ahung um in ahile, lungnom sen in ahung kium kit in ahi. Aphat chesa 2020 a chu, felicitation program hi bol kit ding ahi ti hi lamkai ho cheng chu kitep hon ahung kigel lhan ahin, vangset umtah chun vannoi nat hiche hise lampa coronavirus jeh hin ana kibol thei tapon, lamkai hon phamo akisan. Abanin 2021 a jong hi aphat laitah chun bol ding ti hi ahung kigong kit in ahile, hiche nat jeh mama chun lunggel hi ahin tobang in achelha thei tapon, kikhop khom akiphal pon, mi le mi akichat to laitah hijeh chun, hiche chun kichelhahpi thei tapon. Ahin, kum ni jen kijom thala, felicitation bolpeh lou ding hi executive hon phamo akisa in, kihouna akinei jin. Kum lhun lang hijongle hiche hi bol lou in aphamo e, ti chu kinoptona hung kinei jin. Kinoptona kinei talhon in, jouva thubul a in sei ma bang chun, MLA minister neilou te hiuvin, ipi ti lamtol a bol ding ham ti pa hi akihou kit in ahile, kum ni jen, kum khat gap um hitah jeh chun, nehkhom louva bol ding hi jong hi phamo kisa kit in, hijeh chun lamkai ho hi akhutil chan a, ahaosa ho toh kikimuto in, club lamkai ho toh kikimuto in, amaho a konin kithopina, ngaichat ho chu kisei jin, kithopina kithum in. Hijeh chun tunin amasapen in, lhang uva, kho 14, kho nga inei uva, haosa ho jouse, chule houbung lamkai ho jouse, youth club lamkai ho jouse chunga hin kipa thu kisei jin, amaho kithopina le amaho panpina jal a hi tunia hi chaseh seh hilouva, an nehkhom ding jong, an kong sokhom ding jong hi hung lolhing ahi ti jong hi isei doh nom uvin. Chule kiminphatna dol a, district ikiloikhomnau lamkai hon kangaichat dungjui uva, akho akho a haosa, chule houbung lamkai, youth club lamkai ho jouse jong tunia neilungpeh jeh uvin, nangho jouse chunga, district ikiloikhomnau KSO minin avelin kipa thu kahin sei kit in ahi. Chubanin, student ho go seh hilouvin, ikiloikhomnau min put in, chule gam neocha a cheng hijongleu hen, igamsung uva hin, kho 14 ham, kho nga ham ichenna uva hin, secular lam seh seh hilouvin, mun activities chom a, pachat theilom, theology lama, jong mi phabep inei uvin, chule lam chom lam chom a pachat ding le kipapi thei lom tamtah inei uvin, hijeh chun tuni hin district min in amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei uvin, khoneite in kilom tah a hitobang program nei host pi uva, chule nangho jal a program lolhin ding jeh in jong nangho chunga kipa thu kahin seijin, nangho jouse jal in jong Pathen ithangvah uvin ahi. Hiche chu hintin, welcome address isei nau, nangho jouse namichang cheh uvin chibai jong akibol jou poi, michang cheh in kipa thu jong kisei jou poi, agom soh a, hiche lai mun a hi nahung lolhin jeh u, nangho jouse hung jal, chule kiminpha ho jouse hung jal a hi tunia hi i program lolhing ding ahin, hichun nangho jouse chunga hin KSO thalheng in kipa thu kahin seiyin, chule welcome address kahin bol uve, kati hintin hichan hin keiman kaphat chai tan, kakipah e. Limna thusei, KSO President pa konin ngailha tauvin. Phat aban chalou hitin, Labung Gollhang Thangneo Vaiphei, ama konin vahchoi la khat na ngai u hite. Phat aban hung chalpeh kit ngal u hitin. Phatseina le kipa thilpeh. Pu S Jangminlal Haokip, Secretary, KSO Ukhrul. Ama phat kahin pe. Tuni nikho Pathen in damna hinkho eipeh uva, tunia hiche lai tolsung lamlai chingthei muna sumlai te ho felicitate bolpehna le maicham khat sempehna kin gol nei te ho hi Pathen vangpeh ichanna jal uva bolhing thei ahi ti chu masapen in kakoi nom in. Chule tunia phatseina le thilpehna kahin nei masangin, adeh in Hanga haosa ahin, chule Hangai kivaipoh nau Kuki Inpi ahin, chule akho khoa tolsunga houbung lamkai ho ahin, chule akho khoa youth lamkai ho ihiuvin. Nangho panna jal a ikinte ho hi lolhing ding bou ahi ti chu amasapen a kipa thu sei toh koma kahin sei hin tin. Tunia kipa thuseina isei diuva lomtah dia Simlai Hang hi a district in kium jongle akho hi kho 14 bep bou ihiu. Hichea hin kineppi um tahtah Simlai chapang ho, class 10 hung chai, 12 hung chai, graduation hung chai, master chai, ahilouva le master chan geiya gold medalist jong i um tauve. Ahilouva le ilang sung uva hin doctorate chan gei lhung jong i um tauve. Chutoh kilhon chun professor, assistant professor, ahilouva le lecturer, ahilouva le military service a jong active a major, ahilouleh assistant commandant, ahilouva le professional line chom chom medical langa iti jongle doctor, medicine specialist jong inei. Chule doctor dang dang jong aum ta. Abanin tu tha Simlai te ho, adeh a 10 plus 2 hung chai a, NEET hung through, ahilouva le NERIST hung through, iti tabang hi khat le ni hung kisep pan tauve. Hijeh chun nangho chunga kipa thu kahin sei uvin. Lhangsung kiloikhom nau, Simlai kiloikhom nau KSO hi alhang ahilou a district min pu kihi jongle manmo tah a kihi in akilhasam in, akho tamlou ihiu toh. Hijongle manmo tah a kivaikhomna sung uva kitilkhouna neokhat beh cha hijongle tia 2020 a ana kibol lou pa chu 2021 a hi agoma hung kibol ahi e ti jong chu avel a kahin sei e. Hijeh chun kipa thilpeh hi adeh in Simlai class 10 chai, 12 chai, ahilouva le graduation chai, master chai. Tuni nikho a list, education statistic nu in ajou teng le aman hung phong lhon a tin, data collection hung jui chun. Ahin tu chunga hi certificate neokhat jong issue hung kibol lou ahitai. Ahin maicham khat phatecha ibol pa hi hiche naote ho chengin kipah tah a hi sanpeh dia kahung tao kit e. Kipa thilpehna lam hi peh dinga loma kahin ngaito kahin gel ho hi aban ban hin hin kou jing kati. Hichea ina pehdoh peh diu chun, Hanga kiloikhom nau KSO President Pu Latkhogin ahin, chule Executive Member teni, nikhat, amaho hung kitho uvin tin, amahon kakoudoh sese chun, neidoh peh chat uva, chua kipa thilpeh hin sampeh diuva kahin ti e. Kan kou kou ho hi masapen a, hiche chu serial nan kisem tu an de. Amasapen in, amasapen in tunia chate naote ho chengse, taona man peh ding maicham khat luidoh nei nei nauva kin themkoi panpi diu. Pu Reverend Jangkopao Vaiphei ama khat vei hung dingdoh diu kipa min ti. Kipa min, abanin tuni felicitation kin gon inei nau, amun le ajang inei phalpeh uva, haosapu chule atohkhompi authority member ho khatvei hung dingdoh peh uva chun kipa min ti. Authority langa secretary pu jong le langa hung peh uvo. Mantri pu. Kipa Kipa thilpeh, Lamlai Chingphei Village Authority, Lhangsung simlaite ngailutna jal a, Kuki Students Organization Ukhrul District Kingo Felicitation Program 2021 lolhing tah a man a aum theina dinga, phaltheng tah a amun neipeh nau chunga, napanlah nau ho jouse jal a kin behkei a chai a aum thei jeh in kakipa nau vetsahnan hiche kipa thilpeh hi tuni nisim 4 Olha, 2021, nisim ni hin kahin pe uve. Malama jong khangthah simlaite hin tonsot tosot jinga, nampi kiledohna dinga chan neithei jing dingin chungvang pan hamjang nahin boh jing tauhen. Ahin pia Kuki Students Organization Ukhrul District. Amen. Chule tua award pen hi Lhangsunga hi isei ma bang uvin, kholomcha hiu jong leu hen, tuni chana atha le jung ahilou le anei le gou, simlaite kiloikhomna seh hilouvin, alhanga dinga boina jousea jong pan in tahpi jing jeh uvin, Humanity Award khat hi Pu Jamkholet Khongsai ama hi pe ding kanom uvin, lungset tah in Pu Jamkholet Khongsai khat vei hung dindoh peh u chun kipa um inte. Humanity Award awarded to Pu Jamkholet Khongsai, Honorable ex-ADC Member, 16 Zalenbung, DCC Ukhrul. In recognition of the philanthropic activities and meritorious service rendered to the Kuki community of Ukhrul District, he is known to practice what he preaches and is evident from the generous contributions to the KSO Ukhrul District. He is the epitome of humanity, whose selfless service rendered to the society as a social worker has helped many, especially the underprivileged people hailing from remote area. His contribution to the society is highly commendable. May Almighty God grant him and his family peace and prosperity. With best compliments, Kuki Students Organization Ukhrul District, Lamlai Chingphei, 4th December 2021. Abanin, anjou in jong sei tauvin, Lhangsunga hin kineppi um tahtah, kholomcha hiu jong le hen i um tauvin. Lekha themjilna lampanga akhon khe ti di mai tan tin. Doctorate khat i nei tauvin. Ama chu L H Seitinthang. Ama hi hung jat nailou hile kilom in. Chule doctor lampanga specialist khat i nei uvin. Ama chu Doctor Jangkhopum Baite, ama chu award kape nom uvin. Ama hi hung lhung nailou hin tin. Ahilou le, tua min kan sei teng le hin, keiho jong hin update chu kanei tapouvin na. Ahithei le insung mi ahung im kha uva ahile, amin kan phon phon ho hi, nahung jing diu ahi ti jong chu kahin tem kit ahi. V Sonlin, S Sonlin Vaiphei, Assistant Commandant, ama um lou mo. Apa um jong le ko poi. Kipa thilpeh, Assistant Commandant S Sonlin Vaiphei, Border Security Force, Mongkot Chepu. Gamsung khangthahte vetjui thei a, lolhinna nahin neina chunga kahin kipapi nau vetsahnan, hiche kipa thilpeh hi, tuni nisim 4 Olha, 2021, Lamlai Chingphei Community Hall muna, Kuki Students Organization Felicitation kin gon nikho hin kahin peuve. Malama kineppi um khangthahte tilkhouna theijin Pathen in phattheina hin boh jing tahen. Kuki Students Organization, Ukhrul District. Abanin Doctor Jamchun Vaite. Abanin Doctor Letjakai Baite. Kipa me Kakai. Nang natahsa tah nang ulang. Kipa thilpeh Doctor Letjakai Baite, MBBS, Vitan Sareikhong. Gamsung khangthahte vetjui theiya lolhinna nahin neina chunga kahin kipapi nau vetsahnan, hiche kipa thilpeh hi tuni nisim 4 Olha, 2021, Lamlai Chingphei Community Hall muna Kuki Students Organization Felicitation kin gon nikho hin kahin peuve. Malama kineppi um khangthahte tilkhouna theijin Pathen in phattheina hin boh jing tahen. Kuki Students Organization, Ukhrul District. Abanin Lalkhou Baite, ama hi gold medalist Economics Department a kon ahi. MU. Kipa thilpeh. University noiya ahi. Lalkhou Baite, gold medalist Economics under Manipur University, Vitan Sareikhong. Gamsung khangthahte vetjui theiya kahin kipa, lolhinna nahin neina chunga kahin kipapi nau vetsahnan hiche kipa thilpeh hi tuni nisim 4 Olha, 2021, Lamlai Chingphei Community Hall muna Kuki Students Organization Felicitation kin gon nikho hin kahin peuve. Malama kineppi um khangthahte tilkhouna theijin Pathen in phattheina hin boh jing tahen. Abanin NC Haokip. A insung mi akhel, ala thei um jongle, hin dingdoh peh o. Zeliangrong ho khat penpen hung jeng o. Jangneo, nangin hung lah peh o. Jangneo. Athukol hi abonchakeiya hung kibang tabang ahi jeh chun, NC Haokip ama achievement hi, abana hi amin ho toh achievement ho bou kahin seitho jeng ding ahi te. NC Haokip hi tupet a Junior Lecturer Education S ahi, aman thahbeh u chunga lecturer amu ahi. Abanin Pu L James Khongsai, AI of School. Kipa thilpeh Pu L James Khongsai, AI of Schools, UADC, Mongkot Chepu. Abanin Pu TH Kamkhothang Khongsai, retired headmaster, Mongkot Chepu Government High School. Kipa thilpeh Pu TH Kamkhothang Khongsai, Mongkot Chepu, retired headmaster, Mongkot Chepu Government High School. Igamsung uva Government High School umsun Mongkot Chepu Government High School a kum tampi headmaster nahin poh a simlai tampi in mitvahna aneinau chunga lolhing tah a nahung retire thei jeh in kahin kipapi nau vetsahnan hiche kipa thilpeh hi tuni nisim 4 Olha, 2021, Lamlai Chingphei Community Hall muna Kuki Students Organization Felicitation kin gon nikho hin kahin peuve. Malama kineppi um khangthahte tilkhouna theijin Pathen in phattheina hin boh jing tahen. Thangboi toh Boisi langa um nu. Boisi, nang jong chu na mu. Haosa langa na tou dem, houbung upa ho langa na tou dem, ho poi. Kipa umin. Anjou in jong isei tauvin, kineppi umtah lhang sunga, hon hom chai jong leu hen. Lekha simna lampanga, doctorate chan gei hin mupiu, Doctor Seidinthang Khongsai, ama ahung lhun talou in hung dingdoh peipei jeng le, ti kan tem kit e. Kipa thilpeh Doctor L H Seidinthang, Professor, Modern College, Imphal, Mongkot Chepu. Gamsung khangthahte vetjui thei a, lolhinna nahin neina chunga kahin kipapi nau vetsahnan, hiche kipa thilpeh hi tuni nisim 4 Ollha, 2021, Lamlai Chingphei Community Hall muna Kuki Students Organization Felicitation kin gon nikho hin kahin peuve. Malam a kineppi um khangthahte kitilkhouna thei jeng Pathen in phattheina hin boh jing tahen. Kuki Students Organization, Ukhrul District. Abanin Major Chonjogin Khongsai. Ma, pulum mi tang tin lo, pa min te, naopa hi. Kipa thilpeh, Major Chonjogin Lunkim, Indian Army, Mongkot Chepu. Gamsung khangthahte vetjui thei a, lolhinna nahin neina chunga kahin kipapi nau vetsahnan, hiche kipa thilpeh hi tuni nisim 4 Ollha, 2021, Lamlai Chingphei Community Hall muna Kuki Students Organization Felicitation kin gon nikho hin kahin peuve. Malam a kineppi um khangthahte tilkhouna thei jeng Pathen in phattheina hin boh jing tahen. Nahin pe Kuki Students Organization, Ukhrul District. Kipa umin, abanin Thangminneo Khongsai, my nearest 2020 a chu a clear ahi e. Kipa thilpeh Thangminneo Khongsai, NERIST under MHRD GOI 2020, All Manipur ST rank number 1, Mongkot Chepu. Gamsung khangthahte vetjui thei a, lolhinna nahin neina chunga kahin kipapi nau vetsahnan, hiche kipa thilpeh hi tuni nisim 4 Ollha, 2021, Lamlai Chingphei Community Hall muna Kuki Students Organization Felicitation kin gon nikho hin kahin peuve. Malam a kineppi um khangthahte kitilkhouna thei jeng Pathen in phattheina hin boh jing tahen. Kuki Students Organization, Ukhrul District. Ama tua hung sang hi anu ahin, ama nu ahi a, Mongkot Chepu. Abanin Thunsanglun Lunkim, Thunsanglun Khongsai. Kipa thilpeh L Thunsanglun Khongsai, NEET 2021, All Manipur ST rank number 1, Mongkot Chepu. Gamsung khangthahte vetjui thei a, lolhinna nahin neina chunga kahin kipapi nau vetsahnan, hiche kipa thilpeh hi tuni nisim 4 Ollha, 2021, Lamlai Chingphei Community Hall muna Kuki Students Organization Felicitation kin gon nikho hin kahin peuve. Malam a kineppi um khangthahte kitilkhouna thei jeng Pathen in phattheina hin boh jing tahen. Kuki Students Organization, Ukhrul District. Ama hi apa min, chule, tu chunga All India ST ranking 45 ahin, chule general category Manipur a chu 6 rank ahi. Abanin Paurangkhol, Darshan Paurangkhol Baite. Kipa thilpeh, Darshan Paurangkhol Baite, NEET 2021, All Manipur ST rank 24, Litan Sareikhong. Gamsung khangthahte vetjui thei a, lolhinna nahin neina chunga kahin kipapi nau vetsahnan, hiche kipa thilpeh hi tuni nisim 4 Olha, 2021, Lamlai Chingphei Community Hall muna Kuki Students Organization Felicitation kin gon nikho hin kahin pe uve. Malama kiletpi um khangthah te kin ilkhouna thei jin Pathen in phattheina hin boh jing tahen. Kuki Students Organization, Ukhrul District. Ama hi Litamsari khonga um, Lhunkhomang Kumar Baite, chule Nu Dimkhoneng, ama chapa ahi. Abanin Pastor Thangtinsei Haokip. Kipa thilpeh Pastor Thangtinsei Haokip, MA, PhD Theology, Pastor KBC, Zalenbung. Abanin Pastor Thongchinlen Touthang. Khat penpen hung jeng uvo. Pastor. Kipa thilpeh Pastor Thongchinlen Touthang, MA PD, Pastor KBC 1, G Pasong. Chule, tunia minister a ipanpiu Reverend Yangkhopao Vaiphei, amang khatvei hung dingdoh pi lo. Kipa thilpeh Reverend Jamkhopao Vaiphei, MA PD, Pastor EMB Lamlai Chingphei. Gamsung khangthah te banjui thei a, lolhinna nahin neina chunga, kahin kipapi nau vetsahnan hiche kipa thilpeh hi, tuni nisim 4 Olha, 2021, Lamlai Chingphei Community Hall muna, Kuki Students Organization Felicitation kin gon nikho hin kahin pe uve. Malama kiletpi um khangthah te tilkhouna thei jin Pathen in phattheina hin boh jing tahen. Kuki Students Organization, Ukhrul District. Abanin, isei bang uvin, lhangsung a hin professional line chom chom, ahilou le field chom chom a hin mi hetthei in khat ani jong hi um tauve. Hijeh chun, amaho chu kipa thilpeh neo khat khat kahin bolpeh nom uvin, amasapen in L Hemkhomang Khongsai Jaolen. Kipa thilpeh Hemkhomang Khongsai Chepu Jaolen, PTH, BD and musician, composer, Good News Recording Studio, Imphal. Abanin, tuni felicitation kin gona video coverage eibolpiu. Chule lhangsunga dinga kineppi um tahse hilouva, amun muna jong hi pan la jing ahitan, gollhang le khomang, lungset tah in nang jong nanga hung ti leu chun kipa um inte. Kipa thilpeh, Letkhomang Touthang, Litan Sareikhong, MP Media, Videography and Photography. Ilhang sung uva kona kineppi thei tah le nam mite manchah thei dinga media nahin boipina chunga kahin kipapi nau vetsahnan, hiche kipa thilpeh hi tuni nisim 4 Olha, 2021, Lamlai Chingphei Community Hall muna Kuki Students Organization Felicitation kin gon nikho hin kahin pe uve. Malama kineppi um tah khangthah te tilkhouna thei jin Pathen in phattheina hin boh jing tahen. Kuki Students Organization, Ukhrul District. Kipa thusei le thilpeh hi chai thei ngal u hitin, anjou a hi bang khai, isei bang uvin Doctor Jangkhopum Baite ahin, chule Doctor Jangchon Baite, ama chu a upa ahungin, a upa chun ani khat hung la jeng le, tin kahin tem e. Ama jong hi nikho khat le KSO ten felicitate kahin bolpeh diu ahi e. Tutua hi lhangsung uva emergency tah a dammo veiset nei hon. Ama hi, ama lopa hi doctor a inei u ahi. Tun anaote ni Doctor Jangkhopum ahin, Doctor Jangkhochon ahin. Amani kipa thilpeh chu in sang in kipa mite. Kipa thilpeh Doctor Jangkhopum Baite, MBBS, MD, District Hospital, Churachandpur, Mongkot Chepu. Kipa thilpeh Doctor Jangkhochon Baite, Mongkot Chepu, MBBS, Bihang PHC, Churachandpur. Hichan chu kipa thuseina le thilpehna keiho kona kan bol thei u sun chu hitan, bol khel toh khel um le Pathen min in kingaidam ute. Kipa min phat ti ho i hung chang jing uvin. Tun aban la phung khat ana ngai u hitin, nungah Lingpichong Baite ma phat na pe ute. Amen. Vahchoina ngeitah chu ngaikha tauvin. Tuni i kin uva, Kamjong KSO President pa Pu Lalboi Haokip hungin ipi tia na mel mu nom ding khat vei nei din topi uvo. Lungset ten. Kipa ka nei din topi tauvo. Phat a ban hung chan pe u hitin. Chule, Nu Boisi, SBI Manager, nu khat vei hung ding un nang jong. Tuna ban chu chan pe ngal u tau hitin. Education and Statistics Report nunga Phalneiching Khongsai, Education Secretary KSO Ukhrul man phat in pe anu. Tuni hitabang phat pha imusah thei uva Pathen thangvah in um intin. Tuchung KSO Ukhrul District Statistic Report hi kum ni a hung kigom hin, report lang ilut ma uvin, themkhat report kasim chai le kei kin chu kichai ding hin, hijeh chun hung kilo se jep ing kating, report kasim masangin, neokhat kasei nom umin. KSO Ukhrul District in felicitation hi akum sima, boina umlouva le akum sima felicitation program hi organize kibol jing ahin. Akin kum chu KSO Ukhrul hita jongle, a field a hung kipei data ima collect bol hi akho akho a Youth Club lamkai ho ngansena kinei ji ahin. Hijeh chun pemna jong hintin, tuchung ka experience chu anopmo behseh jeh a chu, makhoa kiginna ahilouleh, iti seina, ikivaipohnau ahoi thei chehna dinga chu kahin sei hintin, lhang sunga akho khoa Youth Club lamkai hon hiche hi hung kisei ding te ahi ti pa hi kihet cheh utin, data hi ahithei chan le village level a, level a hi collection koi utin. KSO in, iti ahung gon chu, anikho chu tipsa hi jongle, hung kibol tei ding ahi jeh chun, KSO in ahin sei ding le, ipi ti sei dam, rush, rush, hush, hush tia na, thil collect bol sanga chu ready sa ikoi le, KSO ten kin inei diu ahi, hiche ni tole kin inei diu ahi, ti ding le chun, boi lou hela KSO lamkai ho, data chu na pi lou lou le, aban ban a thil bol pau chu hung smooth ding, hung convenient ding na. Tu chunga chu, kho 14, Ukhrul District, KSO mopohna noiya kho 14 i um uvin. Kho 14 cheh hi, hapta ni masanga hi KSO lamkai sese, akhut cheh a hi, jingkah mapi tah a Sunday ni khat hi, ka kondoh uva, akho kho a haosa upa, chule Youth Club lamkai ho toh kimaito a, athu hi hetsahna toh, ipi ti sei dam, hilchetna kan nei uva, hiti ti ding kin inei diu ahin ti hi sei masa ahin. Ken ka expect chu ahile chun Sunday khat na ka hung vaikon uva kan sei tau le, at least by next Sunday, eiho te chu lou pon te, natong te hi jiu a chu, ka chi niu Sunday chun data chu available hita hih jongle, akit Sunday a lhang kan chu teng le vang hin, Youth Club lamkai ho vang hi, ready sa na ni vun tin hin ki collect thei tin, keiman jong ka report ka sem chu bei chi khen in, bol jong inge ti hi expectation ka nei ahi o. Ahin chuchu ahi tapon, jani chan kei chun, atheng theng kisei le, jani hi kei hi, office natong ka hai lou lai, ka ngah lou lai. 2:30 a pat na 12 midnight chan hi kei office a hi. Hivanga chu, jingkah pung 10 makhai a pat na neo computer sa hu ka tou va data hi print ka bol ahi. Ahin submit lou lai kho te jong chu, angei ngei banga chu phone ang ka bol kit na, ita tu chan geiya data hung lut lou ham ti hi, avel a follow up ka la a na changsal a, in submit pi u chu, kho 13 ahin, hiche ta kan simdoh ding hi, out of 14 villages, 13 village ahi ding ahitai data hi na. 13 villages a chu anpi lut man lou lai, iti sei da ha, session a confusion chi a um nalai in, keihon gomdang tah chu 2021 felicitation chu kum ni a lha khat a iman diu ahi kati pau chu, 2019 to 2020 session a hung pass out ho chu 2020 a ka hisap uva, 2021 session a ho chu chambel a 2021 kati jeng u ahi na. Ipi jeh ham itile a session chu 2019 in kipan jongle na pass out ho year chu 2020 ahung hi jeh a chu very simple way a, nikum a iman thei talou jeh chun, tukum a hi kum ni a iman diu ahin, 2020 to 2021 a pass out chapang ho chu felicitate ibol diu ahi, ani kiti hin. Hiche va chu confusion nei nalai, ahe jeng lou lai. Jong ani um kha in, amino ahung jao tapon, hijongle aum changse hi, kan sim lhah me ding tin, ani ngai amun lang, phat tampi aloi ani ti hi lang, aban a ikivaipoh nau, agom lam a kivaipohna thei dinga chu kahin sei doh ahi. Chule, tuchun pan tau hitin, kum ni a hi jeh chun kasei ma bangin, min hi chapang hon ani hekhel hih un lang, namin cheh uva kahin koudoh lou ding ahitan, akho kho a chu class 10 ijat um am, 12 ijat um am, graduate ijat um am, ti pa bou chu, all in all a kahin seidoh ding ahite. Kamin ajao poi tin, injo tengle hilanga, nahung kikou teng ule, hung dalha uvin ati ve chapang ho. KSO Ukhrul District Education and Statistic Reports 2020. Mongkot Cheku a pan u hitin, Mongkot Cheku a class 10 ani pass hi mi 16 ani umin. Class 12 hi mi 14 ani hi in, graduate ani chai hi mi thum ahi e. Abana, 2020 sunga, Sangkai kho sunga patna class 10 ani pass chu chapang 10 ahi in, 12 ani pass hi chapang nga ahi in, graduate hin chai te chu chapang thum ani uvin ahi e. Abana, Chepu Jaolen, 2020 sunga class 10 pass hi mi nga ani hi uvin, class 12 hi mi gup ahi in. Graduation lang pa chu ani um pon Chepu Jaolen ahi, abana che kit leu hen, G khosung a kona hi class 10 mi get in, successful candidate mi get in inei uvin, class 12 hi mi gup ahin, graduate chai hi mi nga ahi e. Abana, Songmun a hin class 10 le graduate chu ani um ta hih jongle, class 12 pass mi khat inei tauvin ahi e. Abana, Molso Hoi a hi 2020 kum a class 10 pass hi mi khat ahi in, Zalenbung a class 10 pass hi mi 15 ahin, class 12 ana chai thei a chu mi gup, graduate ana chai thei chu mi nga ahin ahi. Abana, 2020 sunga Lamlai Chingphei a class 10 pass chu mi 10 ahin, class 12 mi li, graduate chai mi ni ahin ahi. Litan Sareikhong a hi class 10 ana pass chu mi get ahin, abana, 2020 sunga hi Mongkot Chepu a hin class 10 hi mi 12, class 12 hi mi get, chule graduate chai hi mi sagi ana hiuvin ahi. Chepu Jaolian a hi 2021 sunga class 10 mi sagi aumin, class 12 mi li ahin, graduation chai hi mi ni ahi. Litan Sareikhong a hi 2021 sunga class 10 chai hi mi 11 ahin, class 12 hi mi get in, successful candidate ana hin ahi. Abana, K Molen a class 10 hi 13, mi 13 ahin, class 12 hi mi 13 mama ahi. Chule Lamlai Chingphei a 2021 sunga class 10 ana chai hi mi 10 ahin, class 12 ana chai hi mi thum ahin, graduate hi mi ni ana hin ahi. Abana, Mulam a hi class 10 ana chai hi mi li ahin, 12 le graduation hi kana lut man tapouve tin, khonung le suto tau tin. Data dungjuiya, akum akum a chu, all in all total a, 2020 sunga chun class 10 pass hi mi 73 inei uvin, class 12 hi mi 42 inei uvin, graduate chai thei chu mi 30 ahi. Abana, 2021 sunga all in all total chu class 10 hi mi 57 ahin, class 12 hi mi 36 ahin, graduate chai thei chu mi 12 ahi. Abona ahung kigo ma le, hiche kum teni sunga hi boina tampi ana nei jong, nei u jong le hen, chapang record ahung lut dui sunga chu khat ana pass hi 10 hihen lang, 12 hihen lang, graduate hihen le ana kichai thei chu mi 250 ahi e. Hiche chun ka report chai tange, kakipah e. Kipa umin, maicham luidohna, Nulun Ningtinkim Khongsai, Treasurer KSO Ukhrul. Lungsetna Ukhrul District KSO in lungsetna dungjui ni mai leu eiho dinga gam kai sunga chate naote ho ngailutna jal a, gam sunga mi le pa in kineppi tah a ngansena pe lamkai ho chunga amasapen in kipa thu kahin sei. Chutah le tuni hiche lai muna nangho jouse jal a program hin gongdoh thei avel in KSO lamkai ho jouse chunga athah in kipa thu kasei kit e. Tuni ithilgon ho hi mi tampi in hethem nailou tampi um uvin, ilamkai teu hoi dan le mipite in nahsah lou tah a ingaito ho hi nommo kasa ji lheh in. Hijongle, keiya dinga kigong ahi tia simlai chapang hon ngailutna neitah a hung kalson ho chunga jong avel in kipa thu kahin sei kit in. Chutah le kho le houbung a ngailutna jal a haosa houbung upa ho jouse jong ngaichat dungjui a nahung kalson cheh uvin avel in kipa thu kasei kit in. Simlai chapang lah a 10, 12 ahilou le graduate ho lah a jong, hiche chung koma lolhinna jat chom chom hin nei ho jouse chunga jong amin chet pha jou hijongle, amaho chunga jong avel in kipa thu kahin sei kit in. Tunia nangho lolhinna hi keiho in, keiho kiti mai le, gamkai sunga nu le pa te ahilou a ilhang sunga hi, na lekha simnauva hin cheng khat cheng ni jong ana pang khalou tampi um ding, na tilkhounau thucheng seidoh jong ana um khalou maithei, ahinla, nangho jouse kingaitom jal a hitabang lolhinna hin, nahin nei ho hin, nangho lolhinna hin, gamkai le lhangsung nampi sunga jong ichan gei ham khat in kipana ahilou ahile, mite ho masanga maisu hoina thei eipeh jal uvin hitabanga gunchuna neitah a lekha hin sim ho jouse chunga jong kipa thu isei uvin, ingaichatna chan uva eikithopi ding uva tuni chana nu le pa eikoipi u avel in Pathen ana thangvah kit u hite. seinom tampi um jongle, nangho jouse, nikhat tengle, tuni a ikipanau hi apatna hi isah u hitin, hiche sanga hoijo le phajo a, houbung le khosung gamkai, ahiloule nampi sunga dingin Pathen in phattheina boh hen ti hi executive khat hina a tilkhouna le kipathu kahin seina, ikipanau sumto ineina ho Pathen in phatthei bohpeh u hen lang, koitabang chate ngailutna le gam le nam ngailutna jal a, hung khanglen ding chate chunga kipa thilpeh ti chu amaho cheng cheh kahi jongle Pathen in itaonau asana, hiche sanga hoijo le kipah a program lentah inei theina ding uvin tunin hiche lai muna insumto neinom uva ahile phat ana mu hite, seikhel na kingaidam hite, kakipah e. Koitabang maicham koinom jouse koi thei u hi tupit nai. Akoi dinga kigon lai hon hin koi jing uvin lang, iphat tia ho ban na cha lou hitin. Tilkhouna le maicham lhandohna, kin thempu Pu Reverend Jamkhopao Vaiphei, Pastor EMP, ama phat panpi. Statement in damna hinkho eipeu Pau Pathen loupina ipe in e. Chule hilai muna dingdoh thei a, maicham thempu dinga hinkho KSO lamkai te ho chunga jong kipa thu kahin sei in e. Maicham le thil dang dang a ilung asang ve ti khun thu a chomcha in lut ding tin, hiche tilkhouna thu a ihung lut kit masang uvin chun, eiho area hi itobang area ihetsau ho jong themkhat kahin sei nom e. Tuchun facilitation iman nau phat hi avei hi vei ijat ahi tin lamkai mi hon ana het ding tahsan um e. Ahin ginchah toh bangin, thonoi le 28 ahilou le 14 vei. Avei 14 vei ahilou le 28 vei hinna felicitation program hi kilom in ahi. Ahinla hiche hin isei doh nom kit u chu eiho Lingthan area KSO hi India tia dinga chu North East ipa hi u hi. Chicken neck kiti chu na North East hi chicken neck kiti chu. Ahile Lingthan area KSO hi ipi neck kiti diu ham kahelou. Hiche khat chu hung um jin eiho hi khantouna hi iphalal jep ji uve. KSO khantouna kimanchahna kon iphalal ji uve. Eiho hi gam kihel hi ji uvin chun chule ichennau mun jong hi gam chu khat hilou ve, Seven Hills toh. Ahile, tun sei le, Kangpokpi le, gam kit ngai ta che, ti chun ana boi sang sang te. Hitobang dinmun khat na, ina hin ji hin KSO hi ahina bang tah na machal thei pon. Kahet khel lou ahile, kei kham kitao te. Tua line chom chom a doctorate hin mu ho. Chule lecturer le inei tauve, adang dang a. Sepai langa jong, major le inei kit tauve. Sakho lampanga jong, pastor inei kit tauve na. Ahile, hiti masangin chun khantou hiti la hung hin doh sese hi, khantouna la, khantouna in phau chun number 4 khantouna in phau ve. Keiho masang jep chun number 4 khantouna in phau chun i area u hi. Ahile tu chunga khantouna, ahilouleh machalna lolhinna hi nei sese hi number 4 a kona ana kilengdoh sese chun, tu chunga hi lolhinna pachanna mu e ti photchenna khat kahin podoh nom ahi. Hiche mi masa jep ho chu number 4 le tamjon ana chai tauvin. Tun abanin khantouna khat hi in phakit uvin. Khantouna khat chu kani ahi. Kani khantouna ahin. Hiche khantouna hin khangdong ijat ham khat ahin thah kit nalai ding ahi. Hiche kani khantouna kona kilengdoh mi ijat ham khat khang after 15 years vel a kon a result kihe tin na. Hichun chate ho dinga khantouna hi dan chom chom in in pha pha leng uvin. Hiche khantouna, leiset khantouna le, ipi ti dam, asetna ti taute, leiset khantouna le setna hi tahi kitoh tehteh jeng ahin, setna le thil dang dang, ahilouleh leiset khantouna adihna pa hi imudoh theina ding khangdong te dinga poimo pen khat chu ahi. Chule eiho area hi tu le tua masangin chun keiho masang jep in chun tu le tua Churachandpur district a kisei Singngat area kiti tabang hi chu. KSO lamkai ho ahung ho le bungpi a pat a hung chon le leu ta chu. KSO jong na ngai ma ta ta ni tin na. KSO tan masa ho loi. Hiche Litan area hi ahin phah thei lou u ahi. Chule hiche lam a hop jong khu Sana Keithel khu ahin phah thei kit lou u chu KSO hon. Ahinla, tu hin nong ka highway hung lhung da tan tin. International highway ti ding tam KSO toh hin kijop thei tauvin. Centralized unit ti thei tauvin, nei ni ti pan ka pa. Eiho dinga chu khantouna tah khat ti ahi. I khantou lounau khat, kei tah khat um kit e. Eiho area, Litan area ti taute, Ukhrul district Litan area sese hi i khantou lounau. Ajeh pipen khat kamu khat chu. Abol thei masa ho Litan area tah lah mang jal diu ahi. Mi masa ho. Service masa ho loi Litan area dalha uvin. Akihei mang jal uve. Imphal a cheng uve. Imphal langa acheng uvin, Lamka langa acheng uvin na. Achung chon in gamdang danga acheng uvin. Apen nau, akisei nau gam hi adalhah pau in Litan area i vangsetna pipen u ahi. Tunin felicitation i nei uvin. Khangdong te hon, na pen nau, nahung kisei nau, Litan area pa hi nan min lou diu va tah a kan sei kit e. Ajole, Litan area hi na dalhah mang jal diu, khulang Imphal nan khal khal le, Litan area nan sei sei diu pa ka kichat tah khat e. Kahung kisei na Litan area hi ti pa hi. Ngampi la na sei ngam thei na ti din. Ka tilkhouna neocha khat chu sermon masang le masang a chu si themkhat kan sei hi. Tuni hin Abidoi ti thupi a i sei ding hin na, Abidoi. Hiche a dingin chun, maicham masanga thupi na lut diu a chun, Abidoi tia hi na lut diu hin, Philippi bung 3, 12, 13, ni sim. Lhagao thu toh kitoh in, tahsa thu toh kitoh in, Bible ana simdoh ding. Chonbeh khat in keima hi thei dan, bol thei dan, ni bol thei dan. Operator in chu thei dan. Lemchang chu kan tin. Philippi bung 3, chang 12, 13 ana simdoh ding te. Keiman tua hi kanei tai chule, achamkim a kahitai kati ahipoi. Christa Jesun keima eilhep banga chu keiman jong hichu kaman theina dinga thadel a kadel ahi. Sopite ho, keiman kaman tai tin kagel hih lai ahin. Thil khat hi kibol le nunglama um thil chengse chu kasumil in, masang lama um thil chu kadel in ahi. Nunglama thil chu kasumil in, masang lama thil chu kadel in ahi. Athu in sim te ho, athu nei pan ta te ho, alan la. Hiche Bible text in ladohna pipe u hi, Paul in thusim a Paul a. Paul in Philippian mite ahilna Bible text, ahilouleh kihilna thuchang chu ahung ahi. Ahile hiche a iseidoh nom u pipen, iladoh nom pipen chu masang lam thil kasumil in ahi, lhagao lam in, tahsa lam in. Na, masang lam thil kasumil in, ahinla, abidoi neina ti chu. Ahi chu a, a point lahna pipen hi, bidoi ati pai ahi. Jesu Christa hinna thupha, hiche bidoi a nei. Hiche tohman kasan theina ding hin kei jong kakiham bol lheh jeng e ati. Masang lama Paul hinkho thusim chu ivet na hin, ama hi Christian te sunoh phat lama pang ahi. Christian te thatna pang ahi. Christian te sugim dinga kipedoh mipa chu ahi. Ahinla Jesu Christa in ama ahin mat nikho a pat hin, Jesu Christa ama toh kimuto masat nikho nia pat hin, aman hiche Jesu Christa hinna thupha hi, abidoi tonsot hinna pa hi, adel le ti pa hi um kit in ahi. Ahile jong bidoi kiti na hin leiset a jong um in, tun khanglai te ho, tute leiset education lam banga bidoi um in ahi. Ahile, hiche bidoina imu nau a chu tuni felicitation imu nau chungchon a chun, nge, doctorate mu jong um tai. PhD, doctorate degree mu jong um in, chule medical lam panga doctorate, specialist a inei kit tauvin. Ahi. Hiche hi bidoi angai e. Hiche bidoi pa hi education lam pat kei chu hiche chet kahi de, kei chu hiche chet kahi de ti pa hi lunggel hi aum ngai e ti chu. Ahile, hiche chungchon a chun, Jesu Christa hi, tu le tua Christian te nang le kei, i bidoi ding hi ipi ham, thutah chacha, thudih chacha, kiti pa hi angai e ti chu. Bidoi i nei ding u chu. Hiche chun leiset toh kikhen ding u ahi. Leiset chihna le thepna toh kikhen ding u. Leiset chihna le thepna dinga jong chun, adih chacha, apha chacha kiti pa hi, themkhat i sim nom chun, i lunglut na khat, khat chu ahi, min, i lunglutna deitah khat na chu min, ipi sei jong le kilunglut, kichih tete ma bang in chun, apha chacha kiti hin, education lam panga dinga chu lekha sim lai te ho, apha chacha chu ipi ham. Oja te ho, lecturer te ho, eihilna pa, apha chacha, ase khat cha um lou ahi na. Ahile hiche apha chacha, adih chacha, lesson, lekha la sim teng le, adih chacha la sim a le, exam a na lolhin teng le. A simple tah a, example khat kape na chu. Exam a lolhin ding ngaito hon, exam a dinga lekha simna anei ding, answer het tete ve na. Hiche answers pa khu, ahina bang tah, i sim a, i het na, kilolhin ding tina ahi. Hichu bidoi, exam a ding ahi. Chule, hiche service lam pang, tite. Ahilou le, civil service lam ahi, adang dang ahi, hiche bidoi pa chu. I nei phat phat na ahile, kilolhin ding ti pa hi. I sei bang nom u ahi. Ahinla hichu lolhinna khat kanei tai ti hi. I sum, kanei tai ti, kithupi sahna um lou de ti, hiche Paul in asei mo. Hiche ipi ti le, hiche khat la chu lolhinna kanei kit dem ti bidoi nei ngai. Ahile, eiho hi, heading chun, tua i lolhinna, PhD plus, tao te na, PhD khat la bol ding tampi um nalai. Specialist khat la hi, humanity a dinga bol ding tampi um kit nalai. Chule social worker a dinga chu bol ding tampi um nalai. Hiche chu Christian sakho toh te hiche ni ve ti kasei nom e. Ahile politician, adih din politician langa nang la lut u. Politician ho dingin ipi ham bidoi angai e. Bidoi. Ka gamsung ipi ti kasem phat dam ti angai kit e. Ka gamsung corruption iti kasuhmang dam ti ahi politician ho ding angai e. Eiho Christian ihi, thudih chacha, thutah chacha chalte ihi. Politician, eihon ilah pau hi. Politics, Politics kiti hi atheng louva ikoi pau hi, la hi la la va hi la hi ti hoi. Politics kiti khu le, simlai hon hesoh diu te atheng. Dan ahina bang tah, administration ahina bang tah chepi. Thu ahina bang tah sei kiti pa ve. Development ahina bang tah hung kiti pa. Politics la, politics thu na. Ibola nang le kei politics atheng poi ti. Politics bidoi chu ipi ham ti ihet lou jeh e kati nom e. Hia chu simlai tampi alhinlel nau hi ipi ham, education bidoi ahet chet lou jeh uva hi simlai tampi lhasam e. Adoi atup hi guilhung lou e ti mangai sel ko nom ti na. Hia chu tu khangthah ten jong politics jong hi Christian sakho hina uva chun religion, example khat seilou nom kit uve. Religion and politics kiti khat um kit. Religion le politics, sakho le politics kiti hi, ihet tal ding ding ji ve. Sakho a lamkai hon politics sai talou. Politics a lamkai hon kai talou. Hiche hi, tu khangthah te nang le kei dinga, i khih nin na pi nu, i lhahsam na pi nu khat. Hiche toh kiton chun, lekha sim sim lai hon, education, hiche, syllabus ahilou le, hiche bouseh i sim uva, Bible sim talou. Kiti tabang hi chu. Bible a sim kha talou, bang na syllabus ahina bang tah na sim u. Hiche chun, lhahsamna na lut ding ti kasei doh nom kit e. Hia chun, sakho le religion le politics hi chi khom sah taute. Seidoh nom e. Politics atheng lou a koi pau chu politics hi theng sah taute. Tia hi seidoh nom kit uve. Hia chun, education lampanga chate hon, education lekha isim pau hi nu le pa jou lheh da taute. Education hi clean education nei taute ti nom e. Atheng education tah khat. Tu chunga lolhing ho tohgon lungtup ma bangin i lekha sim pau hi thengsah ute ti. No notes, exam le, no notes na. Ipi ti da, unfair means um talou ding. Tina hi chu, education a jong. Unfair means a pass ho chu, lolhing to. Exam a lolhing jongle, maban a ho lolhing talou. Ti. Ahile, tulai education a themkhat isei nom pi pen chu, Delhi tolpi a masanga chun ti chu. Delhi tolpi a khun, chi Sadar Hills a first class le Churachandpur a third class, Churachandpur third class a deilou ve ti chu. Percentage a. Masang jep a chu hena. Tichun education chu, clean education chu hoiya um tale Churachandpur a um kha hi chu. Hetna, kiti pa hi. Chomkhat chu Sadar Hills a, mi mo he jing ana, education a ana jing te jing ne na. Jing tale. Chu business ana chi, business education chu ana hi kha chu. Chu themkhat sei le. Chung chuna religion lampanga politician hon jong. Chule, student hon jong religion i khohsah ngai ti kasei. Politics lah a, politics theng pen chu religion ahin. Politics lah a, politics alen pen chu religion ahin. Sakho kiti pa ahi. Tia hi themkhat in seidoh mi jeng tile. Sam, ahile hitobanga ihin doh theina diuva chu Sam labu 90 chang 12 ipi sei em tile. Kahin ding dan neihil in, ati ahi. Kahin ding dan neihil in, Pakai. Malam hinkho, kabidoi alolhinna ding dan neihil in, ati ahi. Ahile, hiche ma bang chu tulai khang hin, bidoi, ahile, career and guidance kiti hi, KSO hon, career and guidance hi gamsung uva dinga aboi kiti na. Ahinla, hiche support hi bol ding chu parents ho ahi kit. Parents hon jong education hi, clear education and clean education hi ipi ham ti het ma le. Education. Lekha sim bouseh, nu le pa te lekha sim bouseh, akhohsah man nang. Sakho kiti pa chu, ahilou le, religion kiti pa chu, nahsah man koi u hen nang le, hoiya lolhing diu. Na. Tichu, parents ho toh, ahilou le, nu le pa le, chate hi, gokhomna hi, hoi, phat chomcha nei, kum khat sunga hi, lha khat kah ham, hapta khat kah ham, ti phat chomcha inei. Hiche phat chom kah khat sa. Hiche phat chomcha khat kah sung hi, eiho hin, relationship in isem u ahi. Nu le pa toh chate hi, kijot del del a, kilungtoh del del a, Pathen ihou diu pa hi chu. Hiche chu atheng tina ahi. Chate hon chuti chomkhat gap sa anei teng ule, lekha simna holiday gap anei teng ule, anu apa te koma um nom lou tampi um in ahi. Anu le apa dalha. Lheimang jal um ne na. Sakho lam paina le family relationship na jal hi clean relationship isem kit ngai in ahi. Atheng. Ahile, hitabang hin, hinkho hi ana kimang ta hen. Pakai kahin ding dan nei hi ding ti pa hi. Atheng kiti pa hi, politics ahin, education ahin, religion ahin, Pathen pa koma hin, ana kithum hen lang hile. Igamsung u hi, mite Litan area cheng, eiho sese, kho 13, 14 sese, mite dalha in achan lou diu ahi na. Mite ba jui khe, mi tah khat area khat a chin hi, hi kisei lou nom e. Hichun, ilai u hi jat chom chi hi chun, a career guidance hi imacha akisei thei pon. KSO dinga jong boi in tin lamkai ho dingin jong. Tunia hi kasei lou nom penpen. Achaina dinga, bidoi, lolhinna dinga kasei lou nom penpen chu hi. 2 Timothy bung 3:16 chun ipi asei em? Pathen lekhabu theng hi, ati chu. Hiche Pathen lekhabu theng hi, kihilna, kiphona, kipuijanna, ijakai a, haosatna, chihna, hiche lai hung soh kei, Pathen in. Hinna hu ahei um hiche Bible theng. Hichun tunin khangdong te hi, tulai jaum tahtah, haosa ihiuvin, jaum tahtah, politician ho ihiuvin, jaum tahtah, lecturer ho ihiuvin, doctor ho ihiuvin, bonchan kei in tunin, hou lamkai ho jong ihiuvin. Student te ho, minu mipa te, tunin achaina sei nom pen chu. Nang le kei tahsan, itahsan kinepna, ibidoi u lolhinna ding, tahsa le lhagao lolhinna ding penpen chu. Naheng nakoma hipon, khat le khat a kithopi ngaichatna hipon, Pathen toh umkhom a, Pathen hiche Bible lekhabu theng hi, kihilna, kiphona, kipuijanna ti gel leu, i area u, nikho khat le lolhinna um tin, Pathen a kipan tin, nang le kei insung mi bonchan ikipa ding ti isei nom kit in ahi tin, isei hi asei ma lam le Pathen min kingai ka mu le, isei chom a, bidoi hina isei tin, tun, maicham a le, chate ho ding taopina phat chom le. Diu hi. Chule tunia Humanity Award Upa Pu Janglet jong hung sei pen. Hung jao u. Mabana kalson be na diu vangbohna. Ahung khat chu Reverend Pu a kona i ngaichat hi pen u hi jeh chun. Jao tah u ko ho lo ka ho ni di bi ka. Ni ni chan bi la. Hiche i tao khom hi in kan gel mipi chilnga, mite pate ho jong. Ading thim chan. Chule ho jong, ho so po jong ni kan, Pathen jal a ni kan thu ne. Thimna kan nei. Achung chun ne, chate alolhing ti ho. Chule chate ho sese jong. Ti ho, khum han nang kitu le thil hahsa tah ahi jeh chun. Na ko. Chiu. Pathen lam, van lam sang ding kan ti ni. Oh, van lam sang a. No, lam Pathen ngan ne, ne ha kan ti ne. Tao te le. Van le leiset chule asunga thil um jouse sem ka Pathen u. Nangma nei ngailu uvin, nei khoto uvin, Litan area. KSO, na mapui jing. KSO mapuina noiya, tunin chate ho, 2019, chule 2020, 21, kum sunga chate ho, lo, CC te ho, chule felicitation kaman thei jeh, na min lo, ke. Hiche toh kilhonin KSO toh kon na noi jeng, ka Pakai u maicham kahin pui uvin. Hiche maicham hin ka chate diu, tunia lolhing te ho mabana, kalse bena anei jong na diu toh kon, vangthum pi kahin min diu. Amasa penpen in, nu le pa, haosa upa, houbung lamkai chan, ti ho kahi uvin. Amasa pen, amaho dinga tao ding kahi ta, kalungthim pumpi u na anga kahin sa pa kahi. Pakai hin ta, nachate keiho hi, chihna thepna imacha kanei pouve, pilna jong kanei pouve. Kalolhin nau hin nangma phatthei boh jal ahi. Ago a kanu teu, kapa te ho taona jal ahi ti kagel lou jeh ahi. Hichun Pakai tunin athah pen, kanu te ho, kapa te ho, kasopi te ho taona jal a hichan gei hung pha kahi, hichan gei a lolhing kahi ti kagel lou theina dingin, lungthim le thokpi ding kathum e. Ahetnau hi pilhing nai um te. Ahinla, mite jah thei a, ahung um thei a, mite a dinga, nangma Christa nahi, leiset sempa nahi, van le lei chunga thanei nangma nahi ti mudoh theina ding hiche chate hung kigon te ho jousen apohdoh theina dingin nangma chihna khumpi ding kathum kit in ahi. Simlai te ho, alekha sim te ho, thengtah a lekha asim ho, abidoi te ho, ahina bang tah a chalhahna dingin dinpi ding kathum kit in ahi. Doctor te ho ahin, Pakai, ami vetnau, nangma mi ngailutna, nangma mi hepina, leiset a nalen lai, vaisa genthei te, dam ding ngai te, te ho nadamsah ma bangin doctor te ho, vaisa genthei te, thu genthei te ho, nahin nei te ho, damtheina pi thei ding, thahpi ding kathum kit in ahi. Lecturer te ho ahin, a student te ho ahina bang tah a, education hi ahina bang tah a hilou theina dingin, thahpi ding kathum kit in ahi. Hou lamkai te ho, Reverend Pastor te ho jong Pakai nathu hi ahina bang tah a seikham dingin, dinpi ding kathum kit in ahi. Politician te ho ahin, Pakai, nangman leiset kivaihom dan, semtil a nasemsa, atheng kiti, politics thengtah hi, achejoppi theina dingin, dinpi ding kathum in ahi. Tin chu, kalampiu, kadoi katup te ho, lolhinsah ding nangman, lolhin, maicham kahin uvin. Hiche kamaicham u, gimna twi a neisanpi. Nami masate hon Pakai, na anga kineosah tah a ahin thum teng uleh, Pakai nangman phatthei naboh jing bangin tunin, hiche na masanga hung dinga, Pakai, van lam sanga na phatthei boh ding ngaicha ahin thum te ho hi Pathen, nangman ana lolhinpi dingin, nangma kahin thum kit in ahi. Hiche maicham hi KSO toh lou ding ho, Pakai. KSO toh lou ding ho, kan bol toh. Hisanga hoi lou le Pakai, na maicham toh kan thupi sah uva, nangma lam kan bel theina ding, malam kakalsei theina ding, lampi neibol kit in kathum kit. Pakai Pathen, na thilbol theina kidang tah chun, Litan area KSO phatthei boh in lang, tunia felicitation kibolpi chate ho dingin jong Pakai nangman malam kalsei theina ding toh neibolpi dingin kathum in kahi. Ahung khangdoh ding khangthah te ho, Satan thilbol theina a kona akikhen mang uva, hitia chu lolhinna lampi, maipana kanei jou thei dingin tunin kathum kit in ahi. Kangaichat khat louva kathum te ho ipi diu. Kangaichat khat louva la Pakai, o, keiho gel ho khel a ipi thei nangma nei toh, keiho ni kamaicham ding lampi ahisan kathum kit in ahi. Nangman phatthei neiboh ding, nakhut a hiche kachate ho ahin, katute ho ahin, lolhin, school chapang te ho ahin, chan kei ma nangma malsom ding, Jesu Christa mina kahin tao e. Amen. Tuin, ipi thei keima thei bol ding kate na. Kipa umin, Pastor pu a konin tilkhouna le maicham sempina lolhing tah in ichai tauve. Pastor pu chunga avel in kipa thu kisei kit in ahi. Aphat apan hung chal u hitin, labung khat ana ngai u hitin, nungah Lhingpi Chongvaite manla khat in sahpeh u hitin, hichu hung kichai chai le houlimna member 16 Zeliangbung ADC member Pu Jamlen Khongsai in houlimna in lahpeh diuvin kigong u ahi. Kipapina kit iman nauva, kit iman nauva, Pastor ko hin, Pakai a jana chan. Chule tohkhompi, houbung tina, houbung mangga ho ahin. Igamsung uva ikineppi u, ihaosa ho ahin. Amaho jouse chunga nampi le vara ikilhoikhom nau thilpi ahin. Vice President pa ahin, Simang Pu hin tohkhompi ho, pute pate ho, le gamsunga nu le pa tampi hung hi jongle, adehset a pachanna, nachanna nei, chate naote ho. Nahon jong kei nei heuvin, ken jong kei kakihe in, chule ken jong nangho kahe uvin. Hiche kasei dohna pen chu, program jouse uva, kei chu thu kasei teitei le hi tina umpon. Nahon nasei jouse u chu kei sei ta. Hiche chu, hiche kagel louna dinga chu nahon, hiche gensena chu neipeh uve. Ahin, election hung hi lai jongle, ama nakilhen kahsea chu member, member ding ti uve. Hiche chu kei kahipon, agamsunga eilheng ho, pute pate ho, khangthahte ho, nangho nahiuvin. Hichun, ichennau gamsunga ikiloikhom nau, ikivaipoh ho, kho lai lai a, ahiloule, mipi ingaichatna chu, hung dinga chu um kahi in, hiche chu, kei nop le, kei da thu hung tapon, Pathen in damna eipeh uva, ijo chan uva chu, kivetsui diu, ipan ga diu chu ahi. Tunin achoma ken kahil thei u jong umpon, Pastor pu pen eisei diu chu, chomcha khat ahi, ahivangin kei ding jong phachom in, nangho jouse dinga jong phachom in. Aban kit le, Oja pu inei uvin, Thangboi jong ahung in, phat nom le chun amahon, tunia hi, ipi ham, education lam hijongle, lam lam hijongle, eisei diu ahile, chate tute ho dinga chu phachom in. Hin phat neipeh tah jeh chun, amaho aseina uva lou chu kong maithei, kong lou maithei, tin, tua Pastor pun eihil nau, eitilkhou nau chu, mihem iti hin diu. Abana chu keiman, chang khat chang ni, kabelap nom chu, ihin nau chung chuna chu, ikivaipoh nau hi khat. Chang khat chang ni jongle, kasei be nom le. Eiho hin, ti chu eiho chu ikihe tauvin. Nampi iti a le chu, nam issue pa hi, Manipur State Government a jong base ibol pouvin. Alangkhat a Burma boundary a Kawl gam a jong isei pouvin. Ichenkhompi lah uva chu, ikinaipi pen u chu, inkote ho, eiho pao uva, ibete ho, ti a, isei uve. Hichu nampi level, nam issue iti a le chu, jong isei pouvin, thil dang a isei pouvin. Ichenkhompi ho hi, ivetpeh le uve. Tunia jong, inampiu, ti uve, nam issue, nampi dinmun hi, amaho toh ichenkhom kah u hi, na uva, ikisamkaina pau hi, 100 lah 90 hi um e. Ti chu, mi jouse lungthim le thisan a um e. Hichun tunia hi, agam pua, Kuki nam ikiloikhom nau hi, Ukhrul a pat a Saikul, Saikul a pat a Senapati, Senapati a pat Tamenglong, Tamenglong a pat Churachandpur, Churachandpur a pat Chandel, Chandel a pat Ukhrul, ti. Hitia hi round a isei ding ahi. Hia chu, icheng soh kei uvin, nampi min a chu, khat isoh kei uvin. Ahin tunia hi, ikhosah u, ikivaihom dungjui uva, eiho hi Kuki hijongleu hen, inam u hi, Ukhrul district a Kuki te hi, Kamjong district a Kuki te hi. Tunia hi district kihou khat na chu chom chom ihiuvin, apu Lalboi in, chom a kigel lou ding ahi, hitia chu district khat chu tua ni akiso vang chun, kivaihomna hi, aboncha chu kilekhan nailou. Hichun, eiho, Jalhang kiloikhomna pa hi, Ukhrul na i chen diu chun Kuki in Ukhrul District ti, i chun Kuki in Manipur i ti lou diu ahin, Kuki in Ukhrul District ti. Hiche i chenkhompi ho lungthim jong chu i het uva, chule i nampi lungthim jong i het uva, eiho hi i khosah diu, i kivaihom diu ti. Hichun i chenkhompi ho, insah in nam lunggel chu ipi agel ham ti hi khangthah ten tunia pachanna i neiu toh kilhon a, i themjil nauva, amaho jong hi insah in nam u ahi, ti hi hoiche kei sei u hiu tong le, na kineipi pen chu tunia hi na insahpa, na inlhangnu chu i chenkhompi u, i vete ho hi ahi, ti chu i hetsah u hijongle, tunin changkhat chan in, hiche chu mipi lah a kasei nom in, kipa um in, i lamkai te hon athilgon ho hi tampi ahoi in, apha in, chapang te ho, nangho pachanna, nuchanna hi, nangho a ding seh seh ahilou jeh a chu, i nampi diu a jong, chan, namin akile e ti vetsahna chu nangho kipana, lolhinna chu khohsah tah a, apang ding le apanhu ding le akithopi ding, nangho kipapina ding chu adonkhom uva tunia hi nangho kipapina ding. Nute pate ho jong nanpui diu ahin, nangho sese nahung uvin. Adehset na chu pate ho, nute ho, chate, nu le pate ho chunga jong kipa thu isei uve. Tunin kho 14 hijongleu hen, pachanna, nuchanna chang chate ho hi akum kum a dinga chu 30, 40 hi ahin phau e, hiche hi Pathen lungsetna kichanna ahi. Hiti chun nangma insah inlhang nahet toh, nahet ding toh kilhon in, mabana, nangma insung ding jong, chule nampi ding jong, society ding jong hi gelkhoh a, Pastor pu in eitilkhou nau toh kilhon a chu imakhoi sah diu ahi, ti chu katilkhou na nom u ahi, lah thei jong aumpon, alangkhat a sei dinga chu, program hi hung tho tah in iman u ahi, lamkai hon khohsah val jeh a chu phat in piu ahi, hijeh a kasei banga chu, keima, nangho lhacha bou kahin, keima hina imacha aumpon, hichun phat kachan teitei jong chu poimo lou ahi, ti chu kasei nom jeh a chu kahung ding ahi. Apachang ho, nuchanna chang ho, achung cheh uva Pakai min in kipa thu kahin sei e, kei. Houlimna ngeitah Pu Jamlen Khongsai kon ingai tauvin. Houlimna ana sol peh u hitin, Kuki Inpi Ukhrul District mo phat in peh u hite. Kipa um in, tuni nikho phat Pakai pe hi Pathen in jing sa in Pathen thangvah in ahi. Hijeh chun tunia, hilaiya, Pastor pa, Reverend Pu, Pakai a kona jana chang hi, chule, khosunga, khoa, houbung lamkai ho, chairman ho, jong ahin, chule, chulanga, ex MDC Pu Lamlen ahin, chule, akhoa, ikineppi haosa ho ahiuvin, chule, Kuki Inpi ho, chule, KSO ho ahiuvin, Miss Pen Pen no jal a, tuna hiva hi, tabang, felicitation program iman hi, nangho jal hi chi, nangho jouse chunga kakipah in, Pathen thangvah in ahi. Kei hi ka o aneo in, ka o hi ahat hi, aboi aboi ji kahi. Hijeh chun tunia hi, Kuki Inpi President chu chom hen le, ken jong dam houlimna phat jong hi kanei lou mai thei hi, ama hung lou jeh in, kei hin tuni hin nangho chanpha kanei hi kakipah ahi. Hijeh chun, hitabang felicitation program hi, tuni puma hi, ani vei chan bou kajao in ahi, Ukhrul District a hin. Khatvei Saikul a kajao in, tuni hi chulai hi. Hijeh chun kei jong hin chate hi kangailu mama in kati khom nom e. Ahivangin kahet un aha tu ding pon. Hijeh chun tuni nikho hi chate hi nalolhin nau jeh a chu tuna hiche a ikikhop uva nangho thu isei u ahi. Keiho hi niveu le chun, keiho lekha sim chu hin seidoh leng nanui u jeh ahi. Ajeh chu keiho hi tua chu a kadin a nangho koma thu kahung sei vang ahi, kei class 4 chan a bou lekha kahin sim ahi. Ipi a tunia hi, hichea hi nangho lah a hi kahung din a thu kasei thei ham tile, hiche hi keima hi social mi kahi hin, masang chun. Hijeh a chu, Mulam a kahung chen kit le, government sepai jong chomkhat kahin pang in, chule thinglui jong kum sot tah kahung pang in. Hiche kangah nunga, Mulam a kahung um hin, ta Mulam a haosapu, Jangthong, Saikul MLA pu khun, Mulam hi nang nagasui ding ahi, ati a chu. Chomkhat, mopohna eipeh jeh a chu, hitobang kilhaikhomna hi kahung jao pah a, tuna chate koma kahung thei ahi ti chu, kahet uva kahin tahlang ahi o. Hichun, chate, lekha nasim uva, nanu le napan itin nagon uva, itin hung kipeh uva, lekha hichan nasim doh ham. Chukit le, nalekha sim sung uva hi, itobang a chu lekha nasim uva, mi naphah thei ham. Hichu nahung kigel tauvin o. Hijeh chun tua hi nahung khangdong nahi, nungah gollhang nahi nalai uvin, ajou le nahung ji nei diu ahi. Ajou le minu mipa nahung hi diu ahi. Tua nahi bong bong hi, nahinkho uva nahi lou ding, ajou le minu mipa nahung hi diu. Hiche phat le chun, nachate chu tah nangho lekha sim bang a, nachate lekha nasimsah diu ahi. Nachate chu itobang nahinsah nom ham. Igel u nahi. Chate ho phaten igel u, nachate chu itobang mi chu nahinsah nom ham. Nachate chu mi sanga them ding jong nadei diu, aphat ding jong nadei diu, nachate chu mi lah a hung minthang ding jong nadei diu. Hiche te hitobang a chu, nangho jong chu nanu le napa te jong, hitobang a chu nagel u ahi. Nagel u hin, nanu le napa kinepna bang a chu lekha nasim doh nam chate, phaten kigel le. Hijeh chun nangho in, tua hi nungah gollhang nahi uvin, phat khat le nahung ji nei diu, cha nanei diu. Hijeh a chu, nachate phat ding nadei uva le, nangho naphat masat u ngai ahi. Tua, nakhangthah pet uva hi, semthei te nahi pet ahi nangho. Tua ha, sem a nakisem diu, nachate chu nathunun na diu a chu, ipi ngai em, nachate chu maicham a napui diu ahi, insung maicham a. Chule nahon jong, tun lekha kathem tai tin nang kiletsah hih uvin, nahon jong tua hi, mihem naphah na diu, service iman nache doh na diu a chu ipi ngai em, athem ngai ahi. Lekha nasim pon phat u le, taona hoi tah kiman un nang. Nasim chai phat u le, taona kiman un nang. Pathen chu nakilamkaisah uva le, nalungtup, nadoi, natum ho chu namolso ding ahi. Pathen jaolou a, nangma hina nakisol vang le, itobang them jong le chun, ima namu lou ding ahi ti chu isei doh nom in ahi. Kei hi lekha kahin sim nom ahi, kanu le kapa chu le ahi. Kapa chu doi pumpi hon ahi nalai ahi. Hiche a chu mi thoi a hiche ita chu, keiho lekha sim jong nasa talou ti lou ahi. Hiche a chu gollhang nunga hi class 4, na class 4 kasim ahi. Class 4 kasim a keiho hi gollhang ahi ta. Hichan gei a chu class a hiche le Tangkhul ho koma lekha sim le chun thakhat ti hi. Class 4, class 3, class 4 chu nunga gollhang ahi ti. Ahile, hilang phai langa hi hung ngai ti jachat ahi ta ni lekha kisim nom le. Hichan gei chu, keiho hi, hinkho kahin man u ahi. Hichun tua nahon phat nanei peh uvin, phaten, Pathen in eipeh uvin lang, nahon jong, Khatvei ji kanei ti, cha kanei ti, ti hin, ti hin. Keima kaphat lou ahile kachate chu, cha kanei phat le kachate chu kathunun lou ding ahi, ti hi. Chate chu kahin nom in, mihem hina, sei sei sei, ti ngai lou min ti, chomcha kahin na, ti cha ti, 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 pa, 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 pa. Pa me, Kuki Inpi ho a konin houlimna, ngeitah se ngailha tauvin. La khat ana ngai u hitin, nungah Dinglehoi Baite. Ama la sah ahung kichai chai le houlim dingin, KSO Kamjong. Phatpha damna eipeu Pathen kahin thangvah in, Pakai jal a jana chang tunia kin thempu ahin, chule houin chan a tong ho, Kuki Inpi lamkai ho ahin, thang sunga haosa ho, chule Kuki Students Organization Ukhrul District lamkai ho. Tunia lolhinna nei simlai ho ahin, chule lam chom chom a lolhinna nei ho ahin, hung kikhom ho jouse, Kuki Students Organization, Kamjong District min in kangailutnau salam kahin pe uve. Masapen in, houna chan a tong kahipon, ahinla Bible chang khat kasimdoh nom in. Kalekha sim laiya kanu in, hiche Bible chang hi nithum, ken jong kahinkhoa kitilkhouna kanei khat. Tunia lolhinna nei ho dingin kasimdoh nom in. Proverb bung 3 chang 1 apat chang 5, thungaina dia tilkhouna hi kahin simdoh nom in. Hiche hi tunia lolhinna nei simlai hon, eima inu ipa cheh in thot ahi leuva, ihinkhoa hiche hi kipuisah diu kadeisah in, Proverb bung 3 chang 1 apat chang 5, kachapa kahilna hi sumil hih in, kathupeh chengse hi nalungthim in ching jingin, ajeh chu hiche kahilna ho hin nahin nikho atamsah thei, nahin kumkho asotsah thei, phattheina thalhengsetna napeh thei ding ahije. Tahsan ngamna le nakitahna chu lhasuh hih in, hiche teni chu khivui on ki-on lang, abonchan nalungthim a nalungchang a chun lekha jem kijihlut bangin jihlut in. Chutile Pathen le mihem mu dinga lunglhaina na-um a, minpha namu ding ahi. Nalungthim pumpin Pakai jeng tahsan in nangma chihna maimai in kisong hih in. Pathen in athu phatthei boh diu hen lang. Tunia lolhinna nei simlai ho dinga kalahdoh nom pen, tahsan ngamna le nakitahna chu lhasuh hih in ti hi kalahdoh nom in. Keiho langa chapang khat aneo lai ni kha thim a thim khat aum e. Kei jong hi, hinlam le hahsatna tamtah nei jongle, private oja hi kum 15 kahung pang in. Hiche chapang jong chu ka student ana hi in, lekha them, oja hon jong kikineppi hi in. Class 10 a pass in, phai a lekha ahin sim a le, aloi bul ho toh kivop le, aphalou jat chom chom ahin bol in, adeh pen a chu ju ahin don ahi. Min, nachapa hin ju adon e tile, anu le apa hin atahsan lou dan nan chu, achapa tahsan behseh na, najou nasei u hi, kachapa nasumin sei uve ati. Anu hin nikhat phai a, achapa koma hin kahung ding ti hetsah lou ve, kiging lou ve ache a le, achapa lutna noiya chun bottle hong kiu ni kibol e ti. Anu lainat dan chu. Tunia, hiche chapang chu ken jong kahoulimpi in, tuhin aphatai. Kaseidoh nom chu, inu ipa in itahsanna, kholai a iloi bul in itahsanna, isopi sanggam ipi ipu in taona toh thua itahsanna pa ilhasuh lou pia. Hiche teni hi phatecha kivui kio, ngai kio jing ding hi tunia alolhing simlai ho koma kaseidoh nom pen ahi. Tu jingkah hin, tuni program a dinga hi hung kalna pen kahi mai thei hi. Program kibon til hin, President pa Ugyen hin hin pon hin. Ajou a member pu in asei banga chu, Ukhrul District le Kamjong District hi, tuin achom chom dan um jongle, ilungthim u jong kikham thei lou, mi lai lheh jongle kilhakhom ahi. Kingailutna chom kinei ahi. KSO Kamjong hi South Eastern Kuki Youth Organization ti sports meet, SEKYO a president kahi laiya, SEKYO sports meet a hi, Ugyen hi, chelanga KSO president hina jal a, cultural ceremony a guest a dinga kahung kit ung le, ahung nia hi kagel lou beh a, KSO election bol dinga hung ahi. SEKYO a ka program u chu kachai le, kichai a hotel a kachin, Elgin lungthim sel in kihou te. Mithi le jin hi lha lou a le lungna vai, nache diu le che uvin lang, nageh diu le nageh na diu sutu tin keihon, SEKYO assembly le election kabol diu ahi kati le, na program a kajao te ahi ti. Guest a kakou ding hin, assembly le election a jao ding kakou poi kati le. Ahung jaovin, lhang sunga lamkai ho toh, nam lamkai ho toh, ana kihoutoh dan u ahi. SEKYO assembly le election masangin KSO thu ahin podoh uve, ahin sei uve. KSO election ahin bol uve. Keima ma ahin hendoh uve. Anunga message kahin thot a, koi ni thu jong toh kiven ahin, nang ni lai a kilut dan kahe kati. Hiche nia pat a hi district min a KSO hung um pat a, tua hi kum 3 kahi pan u ahi. Kivaihomna kahin nei u ahi. Tu jingkah chun kalungthim a hi kakigel in, ka program hi ka cancel ding chan ahi. Program kibon til a Ugyen in ahin pon a, program dang ahi na kon kahin thot jou pouve, tuhin executive sese katou khom uvin. Hiche program hi nang diu ahi tin. Kaloi ho toh hin hung khom dinga kaum ahi. Ahile, kaji kachate hi Churachandpur langa kakoi in, kei in langa kaum e. Ka inkote, kholai naphah thotho ding le, Churachandpur lang naga phah ding, numei chapang ho naga ding, thil naga thahpi ding ti phat a chu, kaloi hung ding sese koma chun, nakile na diu gari umlou ding, kei Churachandpur langa kache pai ding, katia, kachanga kahung kibot. Executive ni, Joint Secretary pa le Information Secretary pa, phai langa aum e. Gari neo a hung kibot chu, line gari in kihol in, kile pat le, kilhon u te kati le. Line gari mu hilou pa, Singkhuman lam pa, kahin pon in, ahung lou a hin. Gari neo a hung kihol le, nawa sel ding a nang thu kingai jin. Kaboi dan in ti, chaphat le amani hung thei tapoi. Tu jingkah a, Chassad a, phailang in chu, nading gari to, mo chu ko mi khat ani kahin poi, namo ti chun kahung kilhon a kei poi, program a kahung jao ahin. Kaseidoh nom chu, kangailutna jal a kahung ahin, kei a kona imacha phachom ding aumpoi. Ahinla, kahung phat in kaloi ho toh kakihou uvin. Chulanga lamkai ho sese, cha beh nadon khom nadiu tin, themcha khat kapeh nom uvin. Hichun, ka program hi, kakin lo toh ahile, kakigotna banga kahung jal theilou jeh chun, envelope kakilah thei poi, ani hethem in lang, lamkai. No. Nomo neisah lou diu hin tin. Hiche hi KSO Kamjong District in chulanga lamkai ho sese chadonna dinga kapeh ahi ti chu kahin seidoh nom e. Keima phat chan chu tan. Amen. Kamjong KSO President Pu Lalboi Haokip a konin houlimna neitah ingaina tauvin, houlimna pan ana chalbe kit u hitin. Tua Pu N.H. Seiminthang, Professor, Modern College, ama phat ana peu te. Seiminthang kahung kigu pon. Ipi le, lamkai chang khat chan ni sei le, kasei khel le ngaidam in lang. Amasapen kakipana thu khat kasei nom e. Keima hin PhD 2011 a kana pan e. Chua pat a hi kahet khel le vang kahe pon na, kahet dan hi kavet le. Tuchung KSO lamkai ho hi, hung hi pen, amaho masanga chu felicitation kiti ho, career guidance kiti ho hi kana he kha behseh pon. Tua hi, 2011 a pat a chu 2021 hitan, kum 20 ti ti hin. Lamkai ho hi pachat um mong mong khat in kagel in. Ajeh chu loi kipe lou, ache che nauva chu min aseiset kit na. Atoh ding lom kitoh lou, ahina, eichen kisem lou a, koi la thei le le hom ti um mai thei chu. Ahivanga chu, eiho chun individual pa, family lang pa chu ana kigel in. Amaho in agel pau chu nam level ti, ti khat chu hung um dan. Chule, tunia class 10 pass, 12 pass, graduate pass, ahilou le NEET exam mu ho. Hichu ahi vet ngai le hin. Amaho toh kahe ti kasei lou nom in. Ajeh chu seminar, career guidance hung kibol bol a, hiche naote khat le ni chun chang khat chang ni chu akichin chin uva na. Alam jong, alam chu akhoh khoh jong hi mai thei hi ti katahsan e. Ajeh chu hidohna khat kiti hi beicha khen a hidoh thei, beicha khen a hidoh mo thei khat ahi. Atamjo hin, eiho, ihung dan u hi, mu thei a thil sese kikhohsah ahin na. Ahinla, hinkho sem, hinkho a lolhinna, thil jouse chu mu thei lou pa chu ahi. Hijeh chun, NEET exam, MBBS exam jong, medical doctor jong nei tauvin. College a oja jong kei jong kahi tan. Chule police langa, central police langa jong inei tauvin, army a jong inei tauvin, tua vat khat hi naote ho koma kasei nom chu bureaucrats avat in ahi. Bureaucrats ti chu MCS, MPS, IPS, IAS ti ho hi avat in. Thil khantouna kiti pa hi, thil tamtah hi hung angle jouse a chu hung isuhpeh ding ta chu, hijeh a chu khantouna chu lung ni lau chi thei hi na. Hilanga, tika khat na chu, medical langa tamtah kium lou, sangtah kium lou, hilanga, civil servant kium lou ahi chun, alang vei tabang khat hung hi na. Mi gam, mi lah a cheng hi tauvin. Tu chunga, Ukhrul District a kho 14 ti tam. Chu hi nai le hin. Lamka lang ho, hoi lang langa, lekha them, aching them ho, hoi nai le chun, amaho hung kipatna hi, Ukhrul lang na hi na. Ajeh chu, amaho migrate bol dan chu facility deina, iti sei khan chapang sim dol a chu, chiu jong hi mai thei in. Ahinla, eiho hi, adat i hi ve ti, kasei lou nom in ahi. Chukit le, tahsa Pathen in eisem lou nau chu leiset a peng in lang, kathilsem jouse hi vetup in lang, ahina bang tah in kalungdei bangin mangchan ati na. Hiche chu lekha, athu sun ho chu lekha them ho ahi. Lekha them ho thilsut hetna ding chu lekha ngai naote ho. Kon khat chu lekha helou Pathen he aum na chu. General a sei dinga chu, lhagao lam kikhohsah sah jong le lekha helou chu upai umlou. Ajeh chu Pathen in eingansena pau chu itoh lheh lou diu na. Hilanga kitong lheh lou a chu, hilanga thil dang kikhohsah sah jong chu hithei lou khat ahi. Hichea mission isolna chu, isolna dungjuiya chu itoh diu ahi. Tekah khat na chu, kani ho, i pastor pa ho jan sei dan, kani ho kiti ho jong chu, igel a le chun, ilanga ihet ma pau, education langa ilhahsam jeh a chu kani ho chu iman lou mai thei na. Chule nute pate lhahsam uva jeh a chu, chate lekha simna dinga chu, kani kibol a le, chang kibol, thinglei kibol a, kum khat a 10,000 kimu sanga chu kani kibol le, kum khat a chu lakh 4 lakh 5 kimun. Hichun, in jong kilam in, chapang jong kisem in ti ahi na. Hichu hi, lhahsamna jeh ahi. Hiche ihet them uva, naote hon lekha ha sim a sim diu hi katilkhou nom in. Chule lekha sim a dinga chu a pillar ti ahi tin, student are the pillar of nation kiti uva chu lekha simna dinga a pillar a keiman tuni kasei doh nom chu discipline ahi. Disciplined manner na. Hichu hi hoisen maintain bol uvin. Ajeh chu, ipi jeh a kasei ham tile, college a khu, tua hi, corona kiti, jat jat um ta chu, online class, offline class um ta na. Ahile, offline um jong le, online um jong le, WhatsApp group kisem ta chu, semester system ahi. Akisem teng le khun group a hui nai le chun, Meitei, Pangal, Kuki, Naga, kipun khom chu. Hichu la ho, ile, nai le chu, ei nyo, kivai chu. Ajeh chu, manner jong umlou, kah le oja chu, aloi tabang khat, ahung kihoupi tabang khat um jin na. A Kuki te momo hi manner kilhasam hi, discipline kilhasam hi. Ahivanga, ihatnau kapasat na khat chu skill nei ve, kati nom e. Ajeh ipi jeh ham tile, phai langa kai hiuvin, chuti nikhat nini kilhai le hin, eiho hi nikhat nini kilhai le hin, hapta khat isumo chu, chapang khat hin. Ajeh chu, nikhat nini kilhai le, jinga chuti kipat in le tuni in lang kijon ta chu na. In langa nom tah na kitong a, kileng ta chu. Ahile, ani thum nia ihung le, ani thum nia ihung le, hapta khat sunga chu, i mind chu a disturb e. Hilanga i lekha sim pa chu full concentration kiti thei lou na. Meitei ho chu, chuti nini, ni thum anei uva chu amahon chance alou chu. Anute pate khun, jingkah nilhah sun nilum a lekha simsah uva, cha, bongnoi, mot, dai khat ta pi uva na, cha simsah u chu. Ahivanga chu, eiho, imo pha lou e, kati nom e. Ipha poi kati nom na chu, keiho batch a, master keiho batch a chu, Meitei Sainik production um ahi. Lekha kasim le. Amaho hin course hi syllabus, within syllabus hi amaho hin focus abol chu. Amaho khu achihna khat chu, oja lung ho hi mu chu na, oja lung ahol le. Oja jong chun, hilanga ihet jing, ihet jing, ithu ngai khat le, hilanga lekha thim le jong le, ihet lou thim thim khat chu, mark kipe chu, hilanga ihet pa chu, mi na chu, kitampi tete, weight chu um tete, hichu khu ahol thei u hin na. Eiho chu, lekha thim tah tah jong chu, class sunga soh u ne loi ka lou. Na, oja na dam lou um chu. Ahivanga, hiche course a chu, amaho kidang pha lou lou chu. Ahivanga, national level competition hung meeting le chu, amaho imo pha kit lou chu. Keiho batch a chu, master kasei masang uva, JRF chu kei le, Paite khat kahi chu. Meitei ho chu Sainik production na. Handwriting ho jong chu, as 100 a 100 pi thei ngan jong chu. Handwriting ho khoi thei ngan chu na. Ahivanga chu, amaho hin, kasei banga chu, course seh seh chu focus abol uva na. Hita chu lekha sim. Eiho chu hita chun, alhangpi a kimo chia, hita chu kichi khat hin, aphatchomna khat chu competition hung kile chun chance um in na. Hiche chu hin, kasei tam tan. Naoten, nu le pa jong mo ngai poi. Hahsat jong genthei mo ngai poi. Hahsat genthei kiti pa hi test a kilah diu ahi. Lekha simna dinga. Ajeh chu, thil khat chu ipohnat lou ahi chun, kibol thei lou ahi. Seisao ve leng, eimi ho chu, mi khat dammo chu, kei kadammo chu, doctor kakivetsah, course hi hapta khat na dia pi chu na, lou. Jingkah na kikah lou na. Ni khat ni ni kan ne kau pat dong chu, kadon kit lou chu. Ahi ta mong chu kinei kit chu na. Eiho hin asao ding. Ahilou le thohhat kiti hi ibol nom pouve. Chuti le chapang hon, mu thei a thil sangin, mu thei lou a thil hi khohsah le hon, igamsung u, ilhangsung u, ikhangtou dem ti kasei lou nom. Jan nilhah vel chu, Ukhrul District website kalut nai le chun, Ukhrul District a cheng ho hi, phat tah kijih chu. Ka vet le Kuki ti mong mong lou chu. Na, khat, ka pu jang le la hin, ko jang le, koi koi koma ka ga thot ni. Kipuna chu. Amaho sanga eiho hi Ukhrul a kitam chen chu. I gam ho hi chu, tekah khat na le chu, pute ho kipo dinga chu, ni na ho chu, chapsat kiti ho chu na. Tua, themkhat le dalha lha le, amaho na lu lu le. Tua hi, i thusim ho jong, i ga ve tong, Ukhrul District website ho ga lut po po le chu, community koi koi ham ti, asei lou diu chu. Hichu ho hi, tua, akipatna tah a i gel diu chu. Candidate ho kiti ho jong chu, nikhat a government in hichu a chu pansa ding i gam ho lah thei ding mun chu. Lekha ha sim ngai sim diu, lungthim a kivahna pai khohsah lou vai le chun nikhat le. Ka gam he, ka gam he tin in a, in mai kipeng peng le hithei lou chu. Ilanga min government kona a che a khel le kikhel jing. Eiho va chu, ai a ko hang iti tau in tho ji uva na. Ka boi a boi khat hi. Chiang ka un an jo a sei ma chu. Mi la cheng hi in, mi hin dan jang he jat te ti chu hi. Mongkon a khu, kin um mai chun, Mongkon a um sese, ni ngai thei min lang, ka kho ya ka sei si, na, ka kho na ya ka sei si. Kin ka um mai chun, a thu la thei, a thu chang khat chang ni la thei ding, koima mo ko lou chu. E chi soi ho na, ki ko ta chu, tulai chu, ka ni mo la ma zo no mi no ko ta chu, sum hi chu na. Hichi pa hi, eiho khanga, eiho lamkai pu teng ule hin, lelhahna ding lampi ha gon lai gon diu. Sum le pai nei ho sanga chu, lungthim khantouna nei ho chu, i khohsah diu ahi ti ka seidoh nom in, seikhel seival um nung le, nei ngaidam in lang, kei sei nom chu ichan chu tante. Kipa umin, houlimna neitah Pu Aliseitinthanga konin i ngailha tauvin. Ana kham ham ham u hitin achaina lam ahung hitan. Tun, khonei tolsung haosa ho phat ana peu hite. Ka u te ho chomlou hintin. Ka upa chu, upa loi chu, tuni kin, chulai kin a hi kimangcha nom mama jeng chu ahi, ahinla ama dinga jong alou thei lou. Hiche khosung le vengsung, hin ngailu a, hin sem a, het diu. U Lamsei, kin khat nei ta jeh chu. Alou thei lou a chu, lamkai, eiho chong koma chu ngaidam in thum a. Tunia chu hiche lai kin a i hung la jou lou ahi ti chu, mipi, ahung kikhom mipi angsunga, ka phondoh nom in tin. Hongsa lama chun, ka u, i Gunthang chun sei le phat in hin aman ta lou, ya chang a chang ni kipa thu ka sei nom. Lhang sunga kiloikhomna organization khat le ni nei u. Inpi ahi, KSO ahi. Hiti chun hung kiloikhom uvin. Akum kum in KSO in jong felicitation ahilou le career guidance ho ihin mangto peh uvin. Ginchat phat lou peh chun tukum, chuteng le ningkum a program te ho ana bol jou te hijongle, KSO lamkai changin tuni nikho a hiche Lamlai Chingphei khomun a program te ho ngansena nahin nei uva lolhing tah a program te ho nahin manpi jal uvin, lamkai ho chunga KSO te leng in kipa thu kahin phongin. Tunung tuban tin jongle lhang sunga dinga chu, chitolsung le khosung hin bol thei thei, kithopi thei thei a chu pan kila jing ding ahi. Achaina kasei nom chu, simlai chapang ho, jouvin i professor pu min jong ahin sei tan. Medical line aum tan, military line jong aum tan. Tuin civil service ama nei. Hiche hi gelkhoh cheh u hitin. Manipur a dinga M a kipan, Manipur Civil Service, India a dinga I a kipan. Na, MCS, MPS, IAS, IPS, maban a ding hin, kigotna nei u hitin, Pathen got u hitin, Pathen i got teng uleh, Pathen in jong phatthei boh u hitin, simlai te jong, lolhinna i neina diuvin, Pathen bel u hitin, kiham bol u hite ti chu, achaina, kahin seinom in tin, seikhel ngaidam u hite, KSO, damsot hen. Masan, program, tuni program hi hung kigonna pat, chule tu phat chan geiya hi, lolhing tah a chai thei a i um jeh uvin, masan Pathen thangvahna pe utin. Thusei thei jong hipon. Koipa ma le, program a i min chon jeh a jong i min ko mei nei hin. Jong la kham kham a chu. Pa thusei mun chu kan lo ding tin. Tuchung program a hi, hung kibol lona pen hi, chate naote tina, no lolhinna jal a hi, hiche program hi hung um kha hin, hijeh chun no chunga kipa thu, nung lolhin cha nung kipa thu hung kisei in, KSO in. Chule, chate hon ka son nu le pate chunga kipa thu hung kisei kit e. Chule, hiche program a dinga hi, ahung kigonna hi, sum le pai, chule, tha le jung, insenga, akho kha haosa ho hin, chule, VA member ho hin, chule, houbung ho hin, houbung lamkai ho hin, nachung cheh uva KSO in kipa thu hung kisei kit in, ajeh chu nangho tasotna lou a chu, tuni program ho hi imacha lolhing lou ding hin, hijeh chun, nangho masapen a, nangho chunga cha ve ve la kipa thu hung kisei in ahi. Chuche ban kit na Kuki Inpi ho, lamkai ho hi thang sunga, chule social worker lai nei ho hin, chule artist ho hin, chule chulai khosunga houbung lamkai ho hin, haosa ho hin, chule tunia ineh ding icha diu, eiboipi ho, changei chunga jong KSO ho min in kipa thu kahin sei in ahi. Mi program hung sot tan, mi jong um tapon, phat tamtah dang katin. Chule kipa um tah khat kit chu, sahlang a isopi pa, KSO President pa Lalboi jong, lah a hung in, ahung tong thei in, ama chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Kipa thu seina ti chu atam mama in tuni program ho hi, Ka vet na le hin, hoi lhang neo cha khat hom cha hi vang kitup cha in program ho hi mang thei uvin, cha la thei uvin, program ho. Le program sung ho jong houlimna, thunei tah tah eiseipeh uvin. Chule, adeh deh a tuni program, chapang ho program kineina, minister a eidonpeh u. Ama chunga jong kipa thu kisei in, KSO in pi di mai kinei pon. Kipa thu kahin sei ding ahin achunga hin. Kipa thu kasei uvin, isanpeh ding u chu keihon kipa thilpeh a peh uvin, neilah peh uvin lang. Chule, KSO hon tunia artist a eipanpi ho. Khamai neo, media a eipanpi u mang hin, ama chunga kipa thu kahung kisei in, chule, minu mipa hung kikhom. Chule, WhatsApp a hung kikhop khom uva program kihung te ho hi, nangho jal a hi, lolhing ahin, hijeh chun, naboncha chunga kipa thu, avel in kahin seipeh in ahi. Chuchung chun a chun artist ho hi, KSO a konin tamtah hi, hi hon a charon a kham kham kihung in, hiche chu hin peng katin, chule keiho phat kipa thu kahin seina toh, hiche chu achaina hung hi teitei. Hin kou dong katin, Niamneihoi Baite. Present pan ni tu. Abana Thangneo Vaiphei. Artist sese. Abana Lamneihoi Baite. Chu, seithei jongle kipa thu sei toh thilpeh neocha kan bol ding tin, chu program khan ding le koima, an ne khom kihung in koima, ane lou a kile lou, kile um thei lou ding, ne khom soh kei ding um hi jongle. Chu kahin sei, kahin hetsah in, kipa chan tan. Pakai phai. Phatousen. Pakai thangvah mai pui jeng in, mipi nabonchauvin Pakai a nan in so thei ding in. Amen. Kakipah e Pakai Pathen, bang lou lou a nachate ho nei ngailut uva. Tunia, Ukhrul District KSO vaiseina noiya felicitation program te ho, an kong kal te ho Pakai. Nangman man hin pui uva, sa le lhanga gamla a naila, haosa upa, namin jal a, lhachat ho, houbung lamkai ho hin, teng le, Kuki Inpi, Ukhrul District ho hin, Simlai chapang chate naote ho hin, natoh jat chom chom a panmun, lun tah tah hin neite ho hin Pakai. Nangman hin puikhom uva, kaphat te ho, akipana pana, achai chan geiya eisun pha thei te ho toh. Ong le nagam le nanin khan uva, atop lam chan gei man hin pui jal un kipa thu seiyin, namin theng loupi tah kahin thangvah nahi. Thangvahna le vahchoina loupina choihoina nangma kahin peuvin, tuna hung kikhom chate ho jouse, Pakai nangman nalungsetna namai uva chun sunlai nisa banga hin sel dinga, kanampi uva dinga khonung jongle Pakai, machalna le kalsang setna le kitodelna kanei theina diuvin, tuna hung ho jouse nangman tahsa damna lhiselna pe dingin nakoma katao nahi. Ngol hing kapa Pathen, tua hi ngailutna in kong jong kahin sokhom kit u ahin, mihem in athenga kasem u hijongle Pakai, min a mu thei lou, tahsa chung thisan le thei lou, tah thei um intin. Hiti ho jouse nangman neisuhthengpi a, nei jouse a dinga kingailutna le thisan le thei lou a pana damna kanei theina diuvin, Pakai, hiche nangman neipuinau chunga kipa thu kahin sei a, kasokhomna diu jong nangma khut a lhau da, kaphat teu tona, nacha hat lou, lhasam ta jongleng, kasopina thakela nei ngailu hat chungnung pen ka Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Lolhinna Pakai a kon ahi, pachanna jong ama kon jing bou. Hetna chihna lolhinna eipeu Hatchungnung Jehovah Jireh loupina chang hen. Insung miten na lolhinna ka kipapi uve. Khosung mite le na kul le na paicheng hon jong. Tuni hiche kipani khoa i nui khom u ding. Apat a jong hihen insung a ding. Apat a jong hihen khosung a ding. Thuchih bung 16 chang 3